saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo wĩetawa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Tamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Francis Mwangangi kũkũlya Raila asakũe kũthũkũma na Ruto kana kũtetea mwene nthĩ. Nzioka Waita kũkũlya atongoi meanĩsye mawatho ala maathanie na maithũkũma mwene nthĩ nesa. Archbishop wa ACK Ole Sapit kũsiĩa Gachagua na Kalonzo kũneena kanisanĩ wa ACK Makadara. Na mbaĩ ya Mũkamba kwĩkũmbĩlwa nĩ mokũlyo, Raila alika silikalĩnĩ na kwĩvithĩla mbaĩ ya Mũkamba, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Tũkyambĩlĩlya, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwenda ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kũũngama na kũsakũa ũndũ ũmwe katĩ wa kũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto na kũtetea mwene nthĩ. Mwangangi aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kandũma kũya Tala, aweta kana kũvikĩa vau Raila nĩwonanĩtye kũlika silikalĩnĩ vyũ na aendeeye kwasya mũĩkĩĩo wake kwĩ ene nthĩ. Na kya vata oyu nĩevetee ngalĩkonĩ ya ũlei ateũsisya ũtee na kũkenga ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwamwenda Raila Odinga kũeka kũlikĩlĩĩla ngwatanĩo ya atongoi angĩ evo Stephen Kalonzo Musyoka ala mendee kũtetea ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Francis Mwangangi elesya kana kũvika vau ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwonanĩtye wendi wa kũendeea na ũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto, na Raila aendee na ũsukuma atongoi ala me ngalĩkonĩ yake kũlika silikalĩ ĩno ya ũmũnthĩ. Na matambya aya, Raila ndetonya ũkwatĩanĩsya vamwe na kũtetea mwene nthĩ kana kũũngama ngalĩkonĩ ya ũlei. Mzee Raila Odinga, tunakuheshimu, lakini vile tunaona unaendesha mambo, mara unasema hauyuko kwa serikali, mara unasema uko kwa serikali. Saa hii tumeona umepeana, watu wako wamekuwa mawaziri. Tunajua watu wako wamechukua vyeo kama wenyekiti katika mbunge na seneti yetu ya kitaifa. Hivyo basi, mimi naona, maoni yangu, Raila, tafadhali, saa hii wewe ni mwenye serikali na uko kwa serikali. Don't want to be both, you control opposition and at the same time you want to be in government. Junet Mohamed should honorably quit as leader of minority in the National Assembly na even at the Senate. Nyinyi ingieni kwa serikali, endeleeni kukula huko kwa serikali. Wachaneni maneno ya mnataka kucontrol what happens on the opposition and at the same time nyinyi mnaendesha mambo yale mabaya kwa serikali. Mwangangi aendee weta kana Raila aendee na kwasya mũĩkĩĩo wake na ene nthĩ ala nĩ akũni ma kura, na vai vata ona ũmwe Raila aendee na kwĩvithany'a na maũndũ ala ũendee na ũtwaĩsya na President William Ruto. Hiyo ni unafiki. That is not democracy. And I want to tell the ODM leader, you are killing democracy in Kenya. Kenyans in their own wisdom elected a government and they also elected opposition leaders. Sasa wewe umetoka kwa opposition umeingia kwa serikali, lakini unataka kukwamilia kwa opposition. That is not fair. That's not fair. Na tukueleze, wacha kutuambia ulienda, ulikimbia kwa Bwana Ruto ndio usave Kenya kutokana na military coup. Hakuna kitu kama hiyo. Military coup ilikuwa ya 82 na haitakuwa. We are living as a democratic society in Kenya. So maneno ya kuweka military, our internal politics, we want to mix with the issues touching on the external security of this country is uncalled for. Sema tu, ambia Wakenya ulienda pale, umepata cheki ya mzuri, imenona, na you are doing your own things, which has got nothing to do with this country. Kwa sababu katiba mpya tuko nayo, what remains is implementation, full implementation of that constitution. So hii story ingine ati ulienda kwa Bwana Ruto kufanya hii, sijui unafanya nini, unafanya nini, hiyo ni yako. Na Wakenya wamesema as such. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩngĩ nĩwamwenda Raila Odinga evetangane vyũ na ngwatanĩo ila ingĩ syendee na ũseũvw'a na atongoi ala angĩ, evo ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Matungulu ĩthũlonĩ wa sua Raphael Lucky, aiweta kana Raila ethĩĩtwe ĩvuny'a nĩ atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei ũmũnthĩ. Na wachana na Kalonzo. Kalonzo, muungano wake na viongozi wale wako na Wakenya, hiyo hatuna shida na hiyo. Na whoever associates himself or herself na Kalonzo, that is not Raila's business. Already yeye ni mtu ya Ruto. Alitetea Adani akiwa na Ruto wakiwa wawili. Nimeona anatetea SHA, SHI, wao wakiwa wawili. Maybe hii fedha wanabeba kila Jumapili na kila siku, wanabeba na magunia kupeleka kwa raia na makanisa, ndio hiyo anatetea. Raila Amolo Odinga akipuuza uhusiano wa Kalonzo na Rigathi Gachagua, lakini tunasema hiyo ni pepo mbaya, ishindwe. Lazima tushikane pamoja, na watu wakishikana pamoja wanajenga nchi. Watu wakishikana pamoja wanapeana mwelekeo wa kusukuma nchi mbele, na watu wakishikana pamoja waheshimiwe. Tumeona hata Raila yeye alifanya handshake kama kawaida yake, alifanya handshake na Moi, akafanya handshake na Kibaki, akafanya na Uhuru, amefanya pia na Kasongo. Kuna ubaya gani Rigathi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka the six wakifanya handshake? Si ni haki yao na wafanye uhusiano na watupatie mwelekeo na tuweze kwenda mbele. Maũndũ ta aya na atongoi anene kũkwatania nthĩnĩ wa ũthũkũmi silikalĩnĩ na angĩ kũendea ngalĩkonĩ ya ũlei nĩ amwe maikwatĩw'a mũno mwakanĩ ũyũ, na kĩeleelo ĩngĩ kya kwonany'a kwĩvanga kana mĩvangĩle ya siasa sya mwaka wa 2027. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi onthe ala masakuĩtwe nĩ ene nthĩ silikalĩ nene na ila sya kaunti mena kĩanda kĩnene mũno kwĩanĩsya watho woo kwĩ ene nthĩ ala mamasakũie, na ĩngĩ kwĩkĩĩthya koti ũla ũkwoswa kuma kwĩ ene nthĩ nĩwathũkũmĩthw'a ũndũ vaĩlĩte. Kwĩanana na Nzioka Waita, ũla wokitĩaa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana ve na vata wa atongoi kwĩthukĩĩsya wendi wa ene nthĩ na kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte vate syenga kana kĩkono. Daniel Mwongela ena maũvoo. Nzioka Waita na ena vaa kanisanĩ wa Christ the King Masii nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya ene nthĩ ala masakũanie ĩvindanĩ ya ũsakũani kyaĩ kwona ũthũkũmi mũseo na kũlya atongoi ala me ũtongoinĩ kwa oyu, silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ mathũkũme ũndũ vaĩlĩte vate kĩkono na kwĩanĩsya mawatho moo kwa ene nthĩ. Wale ambao mliwachagua wameweka dawa kwa hospitali, si bado mnachanga pesa ya kupeleka watoto shule? Kipindi hii ya Lent tunaongea kuhusu ufisadi, na ni vizuri tuongee ukweli, kwa sababu kazi ya serikali ni kazi rahisi sana ukiwa umejipanga kimawazo na kifikra. Jukumu kwanza ya serikali ni kuchunga wale wanyonge katika jamii, watoto wetu, wamama wetu, wazee wetu, walemavu. Jukumu la pili la serikali ni kujenga na kupanua uchumi wa kaunti yetu ya Machakos. Ĩvindanĩ yu nĩwathingĩla kana nũkũendeea na savalĩ yake ya kũmantha kĩvĩla kya ũngavana na kũkosoa silikalĩ kũla kwaĩlĩte. Ndenda ene nthĩ maendee na ũmakwata mbau atongoi ala asakũe kwa oyu na kũthũkũma namo kwa vakuvĩ. Mimi Mungu amenibariki na akili. Nimeshauri marais, nimeshauri serikali mbalimbali. Kazi yangu kujenga na kuhakikisha wananchi wa kawaida wanapewa huduma ambazo zinafaa. Ni vibaya nimekuja kuwaomba? Wamama, najua mnataka niongee Kikamba. Nitajifunza. Naomba mnipatie nafasi. Mbaitũ. Noka kwasya nĩ mũvea. Mimi hakuna kona ya Machakos sijaingia. Watu wanasema Waita hajui ground. Mi najua ground. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa Christ the King, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee, savalĩ ya kĩũteti ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga na mbaĩ ya Mũkamba kwa oyu yĩna myaka mingĩ, na onela walikya nyai silikalĩnĩ ndaema kũsyoka na ĩtina wĩvitho wake kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Kuma ũtetinĩ wa ũsumbĩ wa 2013, Raila aĩ ĩlevenĩ ya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya CORD, atetheew'e nĩ Kalonzo Musyoka. 2017, aĩ kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ ĩngĩ ngwatanĩonĩ ya NASA, atetheew'e nĩ Kalonzo. Na ũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtu, Raila aĩ savalĩnĩ ĩĩ o ĩngĩ atetheew'e nĩ ateti onthe anene kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na yu kwa ĩvinda, ngethi ya Raila na President William Ruto nĩyambĩĩie kũkĩlya mokũlyo maito ĩũlũ wa mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba mũtwaanonĩ ũũ mweũ, ũla yu wamina kyumwa kĩmwe kuma watwaĩĩw'a. Benjamin Mwaka ena livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Yu mũtwaano ũũ mweũ nthĩnĩ wa wĩw'ano wa President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga, vena kĩĩ kĩva kwa mbaĩ ya Mũkamba? Its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of a broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. Savalĩ ya Raila na Ũkamba nĩ ya vakuvĩ myaka 15 oyu, yambĩĩie ĩvindanĩ ya ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2013, na vala ndongoi ĩĩ ya ODM kwa ĩvinda ya mbee yakwatanie na mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka ungu wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya CORD, Raila e mũkiti wa ũsumbĩ na Kalonzo e mũnini wake. The time for change is now. Kwa hivyo mimi nikaamua kumwondokea ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Leo hii mbele ya hii umati tena, Kalonzo Musyoka amesema Raila tosha. Na ona ĩtina wa kũlea kũsinda ũsumbĩ wa mwaka ũũ wa 2013, Raila ndaamũlekya Kalonzo kĩkũngũnĩ kya ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2017 ungu wa ngwatanĩo ya NASA. Do you want us to vote again for Raila and not Kalonzo? So these are hard questions, and that's why I'm saying it's good to be sincere. Please ignore those statements as expressions, perhaps, of Mheshimiwa Nyenze having wanted me to be the flag bearer, and I know his feelings. So, but now I have to call him to order. Raila kwĩsĩla ũnyanya wake na mbaĩ ya Mũkamba nĩwamũnyuvie Kalonzo kwa ĩvinda yĩngĩ kũtw'ĩka mũnini wake masembanĩ ma ũsumbĩ. I put the question that the Honorable Raila Amolo Odinga be elected on the 8th, next Tuesday of August, as the fifth President of the Republic of Kenya. As many as are of that opinion say aye. The ayes have it. Maũndũ maingĩ nĩmeyumĩlilye ĩtina wa ũnyuvani ũũ. Raila alika ngethinĩ ya handshake na President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta mwakanĩ wa 2018, na Raila akosana na Kalonzo nĩwakwatanie na anyanya angĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, magavana atatũ ma kaũnti ii sya Ũkamba ĩvindanĩ yĩu, Mwandu Charity Kaluki Ngilu, gavana wa kaũnti ya Kitui, Daktari Alfred Mutua, gavana wa kaũnti ya Masakũ, na Profesa Kivutha Kibwana, gavana wa kaũnti ya Makueni. Atatũ aa maimũkwatĩa Raila kwa kĩlungu kĩnene nthĩnĩ wa ũteti wake wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2022 ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Miaka 10 tumekuwa na Raila tukimsaidia. 2013 na 2017. Tumefanya ile uwekezaji, political investment. Sasa sisi tutakuwa wajinga tuseme wakati tunaona ushindi umekaribia, tutatoka tuende zetu? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aenda kustaafu mwezi wa 8, tarehe 9. Na yeye amesema, yule nilikuwa nikishindana na yeye miaka hii 10, anaitwa Baba Raila Amolo Odinga, ndio mimi nataka kumshika mkono apate kiti. Sasa tunataka kuachwa nje au tunataka kuwa ndani? Na nũndũ wa o ĩla ndũũ na ngwatanĩo ya Raila na Ũkamba, mũthyanĩ wa mwaka wa 2022, Raila nĩwesie kũmanthana na mũtongoi wa Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka kwa ĩvinda ĩngĩ, no kana kũkwatĩanĩa savalĩnĩ ya kũmantha ũsumbĩ wa mwaka wa 2022 ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Savalĩ ĩĩ yaĩ laisi kwa Kalonzo kũtw'ĩka mũnini wa Raila kwa savalĩ ya katatũ kĩatĩanĩo ĩlevenĩ. Na ona ĩtina wa kũmwĩkĩthya Kalonzo interview, Raila ndaamũnyuva kũtw'ĩka mũnini wake, na ya mũthya Kalonzo nĩwasakũie kũũngama na Raila kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩo ũsakũaninĩ mũnene. Mimi nilikuwa nikidhani Raila atasema, "Safari hii Kalonzo tosha." Lakini sikiza, sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya, nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Kuja hapa ndugu yangu. Na ĩtina wa Azimio kũsindwa, Raila nĩwamũtaie Kalonzo kũmantha ũspika mbunge nene ateo aumĩĩa masemba tene. Na ona ĩla kwatumbũthanie na ngimano sya kĩũteti syasyokethya ĩngĩ kwĩsĩla maandamano ma ĩtina ũnyuvani, Raila nĩwamũĩkĩĩie Kalonzo kũũngamĩa wĩw'ano wa vamwe wa ngalĩko ũlei na silikalĩ, ũla watovoie kũseũvya livoti oyu yĩ nguma ya NADCO, ĩla katĩ wa syĩndũ mbingĩ yendekethetye ũseũvyo wa ovisi mbya na wĩ vinya wa Prime Minister. Livoti ĩla yeetĩkĩlilwe nĩ Raila na President William Ruto. You know, one of the things we had great difficulty with was they kept on saying, "His Excellency the President." We were very angry with them. Who gave you authority? That's an issue for discussion. That's how we started these things. Very hard things. But at the end of it, now I think after today, when you meet your brother Raila Odinga, he will call you Your Excellency, Excellency William Samoei Arap Ruto, because of this work. Na oyu ĩvindanĩ yĩĩ Raila ũtangasie kũthũkũmana na President William Ruto, makũlyo ĩũlũ wa mwanya wa Ũkamba wĩw'anonĩ ũũ nĩ maingĩ. Kwa oyu, ũũ no wĩw'ano ateo wĩ na mwanya wa kũtw'ĩka ngwatanĩo nene ya kĩũteti katĩkatĩ wa Raila na President William Ruto ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa mwaka wa 2027, kĩkũngũnĩ kĩnene kya kũmantha taamu wa kelĩ wa ũsumbĩ wa President William Ruto. Nĩmonie nani aithi vala vandũ? Nĩmonie nani athi vala vandũ? Myaka 15 tũmũkwete, twamũthambya anyunga ta malaa, na akwate manya aitũtia, nake akaũka ũtũkũlya o wĩa. Raila akakũlya Kalonzo wĩa. Nũndũ kembwa ti Kalonzo, ndakwata vinya ũla wĩmbwa e naw'o. Na kembwa ti tei wa Kalonzo, ndavika vau. Nũndũ ũla ũngĩ vaa kwokĩlya kw'oko we, ũtetheesya mũndũũme savalĩ itatũ. Ona nyie nĩtĩkĩla ona Kalonzo ndimũnengete o ndaĩa. Savalĩ itatũ. Savalĩ ya mbee ayũtia, ũyĩtĩkĩla. Savalĩ ya kelĩ, ayĩtĩkĩla. Ya savalĩ ya katatũ, ayũtia ĩngĩ. Ai. Maisha andũ maitũ, nginya even mheshimiwa witũ Kalonzo, please, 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 likana na silikalĩ ya ngwatanĩo. Nũndũ ngwatanĩo ya Raila na Ruto. Na nĩnĩsĩ mwĩsĩ nĩ mwathani wa syĩndũ mbingĩ, ndyaamũtavya kĩndũ kĩkaema ũyũ, ndamũtavya. Ekai nĩmũtavye, 2027 nĩnatavye. Yu amamanthe 2032. Ĩla ũnoonie Raila akwatana na Ruto, akwatana na Musalia, e na Mudavadi, e na akina Joho, e na Aweta. Yani, inyu mwĩkoma na ndoto ka mũkũu, aiwasye, Kalonzo akookĩla ũu. Avalũkya aũme asu onthe, yani, ndoto nĩ au, au. Ĩndĩ nake Kalonzo nĩtũmwenda, nĩmwenda mũno, e nthĩnĩ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwakũlya amũika mokite vyũ myanya yoo ya kĩũteti vandũ va kweteela mesa ũkwatwa mbau nĩ andũ anini ĩvindanĩ yũkĩte. Aineenea ũmbanonĩ wa katano wa amũika kũya Iluvi, Kinengo nĩwaelesya vata wa kwĩvanga ta ayumbe ala anini na ala mena wendi wa kwĩka nesa maũndũnĩ ma kĩũteti. E ũmwe wa ala meũmbanĩtye ũmbano wa kũete ayumbe ma mũika kuma mbungenĩ syonthe sya kaunti 47. Caleb Kyalo na maũvoo. Masaa nĩ ma kwĩyũkitĩa na kwĩyumĩlya, ĩndĩ ti kweteela ũtonyeew'a mũtĩnĩ nĩ ndongoi nene. Ũũ nĩ kwĩanana na Kevin Kinengo, spika wa mbunge ya Kitui, kavindanĩ kala weethĩwa e mũeni mũnene nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na ũla wĩetete ndongoi sya ma MCA kuma kaunti syonthe, ũmbano ũla watwaiwa mũsyĩnĩ wa Ilovi. What I can advocate for as a young leader, yeah, because we want to go far, let us ensure that we offer ethical leadership. That ethical leadership may catch up with you, yeah. You may face some short-term obstacles, but look at the long-term benefit. You may stand firm on something which others are not believing in, but eventually they will believe in that and you will have a long-term benefit to the people you lead. So that is my advice, and I believe that all of us can decide to be ethical leaders. Yeah? And that is where our society is moving. Hawa ma Gen Z, hao vijana wadogo siku hizi, hawaangalii ile pesa mingi utawapatia ama ile maneno matamu utawaambia. No, ni watu wamesoma. They want to see a leader who is focused, who can offer good leadership. Na hiyo ndio itakuwa factor which will be considered in 2027. So ukitaka kuwa re-elected as an MCA, ukitaka kuwa renominated, ukitaka kuingia into leadership position, my advice to you, and you'll remember me, make sure that the card you play is the card of an ethical leader. O vamwe na ũu, Kinengo nĩwonekana kũkwata mbau ndongoi na mũno mũno ma MCA ma aka, kũu ĩngĩ akĩenda mũika kwamba kwonany'a kana no wĩtetee w'o mbene ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a kana makanengwa mwanya wa ũtongoi nĩ ũtetea nginya mbaĩ. Kama hatuwezi tetea vijana wenzetu, or rather, kama hatuwezi tukajitetea, are we able to kutetea vijana wenzetu? Hatuwezi. So, Bwana Seth, ningeomba hii mwaka panga another summit ya youth legislators, maybe with the state department ya mambo ya vijana, tukae chini hata kama ni wiki nzima, and of course, myself Kitui nitaleta wangu, and let every other speaker out there alete ma MCA wake wale young, so that we can have a candid discussion on how to empower young leaders. We take the leadership mantle saa hii. Kwenda mbele, hakuna mtu mwingine atatufanyia. What is your motivation into getting to politics? What is this that is pushing you to get to politics? If your motivation is power and money, then you are not able to balance ethical leadership and your ambitions. Ũmbano ũũ wĩetete ndongoi sya mbunge sya kaunti sya vaa Kenya syĩ 44, na vala wĩ na kĩeleelo kya kũlũlũmĩlya ũthũkũmi wa ma MCA na kũĩkĩĩthya ũtongoi mũseo nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko. The challenge these young legislators are facing at the counties is even getting to that budget committee, Bwana Speaker. And when they are not at the budget committee, I can tell you the issues of the young people cannot be addressed at the budget. And one item that I have requested, because I have done it in my own county, is that to have a committee called Women Caucus Committee. I have that committee in my assembly. It is a standing committee recognized by our standing orders. Think of yourself as a tree, a tree growing in the forest, and think about your roots. How strong, how deep do they go? And what makes up these roots? What values, what principles, what belief systems make up these roots? Because that is what is going to help you in your decision making. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Caleb, twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ. Kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ, mũndũ mũtesi akwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, we ũilea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Ve na vata wa atongoi ma iwango syonthe kwĩthĩwa maithũkũma me vakuvĩ na andũ ma ngoo ya ũlau na makundi kĩvathũkany'o nzikaĩonĩ sya kũthũĩa ene nthĩ maendeeo mate kwĩkwatya ilovia ila syumaa silikalĩnĩ kana inandũ ila methĩawa. Ũu waneenwa nĩ MCA wa ward ya Masongaleni, Brian Nzoka, ũla kwĩsĩla kwa amwe ma anyanyae ma ngoo ya ũlau mamũtetheeisye kũvatha ilovia sya kũminĩĩa waki wa kĩlasi kya kũkwata mbau kĩsomo kya JSS sukulunĩ wa mũsingi wa Kalimani, ũla wĩ wodinĩ ya Mtito Andei, kauntinĩ ya Makueni, vala waweta kana nũkũendeea kwĩkĩa kĩthito mbeange kũthũĩa maendeeo ene nthĩ ma ward syonthe inya sya Kibwezi East. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Kyathĩnĩ kĩĩ kya kũvatha mũvothi wa kũtetheesya kũminĩĩa kĩlasi kĩĩ kya JSS sukulunĩ ũũ wa Kalimani, vala MCA Nzoka ũmbũla ilovia ila ivathawa nĩ silikalĩ vamwe na inandũ sya iwango kĩvathũkany'o sya ũtongoi ti mbĩanu vyũ kũũngamĩa mavata ma maendeeo katĩ wa ene nthĩ, vaa aelesya vata wa atongoi kũthũkũma kwa vakuvĩ na andũ ma ngoo sya ũlau nĩ kana kũmatetheesya kũete maendeeo mbeange kwa ene nthĩ. Ũũ ti thĩna unique na vaa Kalimani Primary. Nĩ thĩna ũkatiĩte across masukulu maitũ, nũndũ nĩtwĩsĩ serikali ndĩ na mbesa enough kũ meet mavata maitũ ta wards na ta constituencies na ta the different areas across Kenya. Na nĩkyo kĩtumi ĩla mheshimiwa wandavisye, na reach out kũla kwĩ friends syakwa. So nĩtwanengana donation kwĩ ũmũnthĩ ũũ, ĩla ĩkũthi kũvikĩĩa kwĩka complete roofing ya kĩlasi kyu, no kenda wĩthĩe syana sitũ ila syĩ katika section ya JSS nĩsya manage kũkwata kĩlasi kya kũsomea. Nzikayonĩ ii, Nzoka yathana kũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na anyanyae ma ngoo sya ũlau kũete maendeeo kwa ene nthĩ ma ward syonthe inya sya kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi East. Masongolenĩ vala ũtongoesye mũtito wa ndei vala ũetie ilovia ii Thange vamwe na Ĩvingonĩ Nzambanĩ. Syĩndũ ii tũkwĩka ti mũtito wa ndei ve voka, kwĩsĩla friends sitũ, nĩtũkũendeea kũ identify needs tofauti across the different wards ila twĩ nasyo Kibwezi East, no kenda wĩthĩe nĩtwatetheesya andũ maitũ up to including ona kũndũ kũmwe kũla kũkwenda kũaddressiwa malelũ. Nũndũ twĩ na friends syĩ na machines itonya kũtũtetheesya, matonya kũtũtetheesya kũ address malelũ maitũ. Nũndũ ta leader, nĩna responsibility ya kũthũkũma na stakeholders na well wishers ila syĩ na like-minded vision na ĩla nĩ nayo na atongoi ala angĩ ya kũkĩlya isio sitũ kĩmĩũndũ mĩsingi na kĩmaendeeo. Ĩtambya ĩla athokwa na moko elĩ nĩ MCA mũnyanyae wa ward ya mũtito wa ndei Francis Mulwa, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Makueni. Nake athana kũendeea kwĩkĩa kĩthito kũthũĩa ene nthĩ make maendeeo, ĩtambya ĩla ene nthĩ namo maithokya na moko elĩ. Mũtito wa ndei na Masongole nũndũ no nthĩ ila nyũmũ, na asyai maitũ meona mathĩna o maingĩ nũndũ wa o mapato maitũ me nthĩ, na kwĩ ona yũa. Kwĩ nthwa matonya ũtũtetheesya o kwĩka o tũmĩradi o tũla tũnini tũnini o kũu isionĩ. Eka nathi pakethwa vo other well wishers matonya me o kĩsionĩ kitũ, no moka makatũtetheesya tũkaendelea na ũsũvĩa o syana sitũ ila syĩ sukulu. Kwa Ngai, nĩ kana atwongelele atongoi me na ngoo sya ũlau, matonya ũtũendeea na kũtwongelela maendeeo vaa kĩlasinĩ, vaa sukulunĩ kwitũ, nũndũ tũi na maovisi maseo, na twĩ na mathĩna ma kĩw'ũ, o na twĩ na mathĩna ma ovisi witũ, alimũ maitũ mekalaa o me mavinyĩanĩe ovisinĩ, lakini tũkona atongoi angĩ matonya o twongelele ĩtambya, kwĩtha twakwata sukulu nzeo, na syana sitũ sikekala syĩ mbĩanĩe, na ũkĩthĩa nĩsyaendeea na kũsoma. Mũtongoi TV kuma Kalimani, mũtito wa ndei, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, atongoi kauta e vo ũla nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja nĩmasiwe ũmũnthĩ kũneena kanisanĩ wa ACK Makadara yĩla meivikĩte kyathĩnĩ kya kwambatw'a ndeve kwa Bishop Canon Jonathan Kabiru. Nĩ ũneeni ũla weteeletwe mũno kyathĩnĩ kĩĩ na kĩla kĩivikĩtwe nĩ anyanya na nthũ sya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ĩndĩ kĩĩ kyaemela ĩtina wa Bishop wa kanisa Jackson Ole Sapit kũtangaasa kana ateti mayĩtĩkĩlw'a kũneena kanisanĩ. Ũũ nĩwongeleela kwasya kana ateti maiketĩkĩlaw'a kũneena makanisanĩ ma ACK onthe na ũneeni woo kanisanĩ ũũ ndũkaaĩtĩkĩlw'a kuma yu kũsonga na mbee. Vandũ vake, Sapit asya makakĩtaa kũwetwa masyĩtwa moo na maikethanĩsya kĩsevenĩ, na ethĩwa nĩmekwenda kũneena na athaithi, makaneenaa namo nza wa kanisa. Sapit ĩngĩ nĩwasya kana mĩvothi yonthe ĩla yauma kanisanĩ ndĩkawetawa wandanĩ, ĩndĩ o namo ala maumya makakũlaw'a makethanasya kĩsevenĩ. Now we want to recognize all our dignitaries and all our leaders who have come to be with us. And I will begin with the former Deputy President, Rigathi Gachagua is with us. Our former Vice President, His Excellency Kalonzo Musyoka is with us. We have our party leader, Eugene Wamalwa, with us. We have the governor of Nairobi City County, His Excellency Sakaja is with us. Asante sana. We also have His Excellency Governor of Laikipia. He's also a member of KAMA. Asante sana. We have a host of members of parliament who are present with us. Say we appreciate you all. May God bless you. And let us follow the protocols of the Anglican Church. As Asanteni sana, Mungu awabariki. Kumanwa na ũvĩndũku wa nzeve ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa kwa kavinda yu, ataalamu ala makunĩkĩlaa nzeve kĩ tene nĩmaweta ũvĩndũku wa nzeve ta wothotheete vanene kwĩthĩwa nzĩa ii sya tene sya ũsisya nzeve syĩthĩĩtwe iteũsomeka na kũĩkĩĩka ũndũ vaĩlĩte. Ataalamu aa nĩmeweta yu imwe sya nzĩa ii ta kũsisya mĩtĩ ta syĩthĩĩtwe iimavũvũana kumana na ũvĩndũku wa nzeve vala mateũmanya nesa ĩvindanĩ yĩla mbua yaĩlĩte kua na kana yĩua ya kĩwango kĩva. Lina Mũsangi na maũvoo. Ũvandĩlĩku wa nzeve kana climate change, nzĩa sya tene sya ũsisya nzeve kana indigenous technical knowledge yu nĩsyĩthĩĩtwe itambaĩkĩtwe na vala kwĩanana na ataalamu ma ũsisya nzeve na nzĩa ii sya kĩtene meũweta ũalyũku wa nzeve nũvũvũanĩtye imwe sya nzĩa ila matũmĩaa. Change of climate. O ũndũ climate kĩũkwa ĩkĩendeea na kũchange, now'o nao maũndũ maendeea na kũchange. Nũndũ ona mĩtĩ ĩmwe ta ĩsya nĩyũisye memory. Mĩtĩ nĩkũlaũka ĩvinda ĩla ĩte yayo. Na kwĩthĩa nĩtũkũlanĩlw'a mĩtĩ yalaũka ĩvinda ĩla ĩtalaũkaa nĩkĩ. Kwoou, ithyonthe nĩtwaĩle kũelewa kana kwĩna change of climate. Na nũtonya kũkwata kĩndũ kĩla ũte kũexpectia ĩvindanĩ ĩla ũkũexpect kũkwata. Nĩw'o ngwenda kwasya kana oyu mbua ĩla tweteelete kũlingana na mĩtĩ nĩ mĩnini. Mbua nĩ nini, na ndĩĩsa kwĩthwa ĩ mbua ya kũvandĩa mbemba kana kũvandĩa nini, twasye malĩu ala mende mbua mbingĩ. Isu katika ĩvinda yĩĩ nĩikyanganyĩkĩwe ũndũ syumĩlaa tene, na ũkĩsa kwĩthĩa nĩsyanengane visa nzeo ũndũ mbua ĩkua, syũo kwĩthya na ĩndĩ ũkĩsa kwĩthĩa nĩkũtũvũvũany'a, mũĩmi ũkĩsa kwĩthĩa ndekũmanya. Imwe sya nzĩa ii nĩ vamwe na kũsisya mĩtĩ, ndata, mwei, masoni katĩ wa syĩndũ ingĩ. Mũkamba nĩwaĩmaa, na kũyaĩ andũ ma science, kũyaĩ kĩndũ kyetawa meteorological department. Ona tũyaĩ na ma rain gauge ma kũthima mbua ta ala twĩ namo ũmũnthĩ. Lakini Mũkamba nĩwaĩmaa na nĩwakethaa, na atũmĩaa kũpredict mbua na mĩtĩ ya kĩthekanĩ, na atũmĩaa nyũnyi, na akĩtũmĩa nzũkĩ. Ii syĩndũ isu nĩsyo wasyaasya, nũndũ nĩwasyaa ĩla nzũkĩ syanzĩa ũvĩta kwa wingĩ, nĩweethĩaa yũmbanĩsye mbua. Ve mĩtĩ ĩla watũmĩaa ĩkũlaũka, nĩwatũmĩaa kĩthia, na kwasya kĩthia kyalaũka mbua ĩ vakuvĩ, nĩwatũmĩaa kyathandale, nĩwatũmĩaa kĩthumũla, na nĩwatũmĩaa mũtĩ ĩngĩ yĩtawa syo kĩsũlĩ ĩmeaa kĩthekanĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩthĩawa vaa nzevenĩ kũya ĩtunĩ kĩtawa kĩvũĩo. Ĩla kĩvũĩo kyeethĩwa nĩkyelengee kĩthĩawa ku nzevenĩ kĩthĩawa kĩnene. Ĩsu yonanasya mbua nĩkua nesa na kwĩ ngetha. Nĩ vala andũ mokaa kũmba ngetha yoo ĩvinda ya kũtũsya. Lakini kethĩwa ke kanini, konanasya mbua nĩ nini. O yuyu nyie kala nĩnoonie nĩ kanini. Kwoou, ĩsu nĩ sign kana nĩ visa wa kwonany'a kana mbua nĩtonya kwĩthĩwa ĩ nini. Tũsyaasya mĩaa, ithia, nĩtwĩthukĩĩsyaa ngongo, nĩtwĩthukĩĩsyaa nzũkĩ, nĩtũsyaasya tũsũni twĩtawa tũmĩlĩlya, kĩndũ kĩngĩ kana kanyamũ kangĩ kanini ketawa kĩkame, kekalaa mĩtĩnĩ maimanĩ kũu mĩtĩnĩ ĩũlũ, na ndata. Nĩ vala methĩawa matonya ũweta wetha mbua nĩkua kana wetha yũa ya kĩwango kĩnini kana kĩwango kya ĩũlũ. Ataalamu aa yu nĩmeũweta kumana na ũvyũvu mwingĩ, mbevo mbingĩ, yũa ya kĩtai, mbua mbingĩ kũvĩta kĩwango kĩla kyaĩle, ta mawalyũku ala maetetwe nĩ ũvandĩlĩku ũũ wa nzeve, vala yu kũthiana maũvandĩlĩku ma nzeve kwĩthĩĩtwe ne kĩvalũa kĩũmũ. Nĩtũkwatie kũtũmĩa o mĩtĩ ĩsu, na Kenya Meteorological Department nayo nĩyalikĩle na nĩkwatie kũtũetea mawoni angĩ ma kĩsaenzi, na nĩtendee na kwĩka research, lakini mayũkwatĩanĩsya na ma Kenya Meteorological Department, nũndũ ta woyu mbua nĩingie na mĩtĩ ĩmwe kũoya tĩsyasya ti mĩlau. Mbua nĩingie na tĩnesa kua ngongo, na mbua nĩuie na tĩnesa kwona mwĩnthai ũkũna nthĩ. Yu kũu nĩtũkwatie kwona vena tofauti. Ataalamu aa methĩĩtwe mosisya nzeve kwa ilungu ĩasa, na vala maweta ene nzĩ maingĩ ta maĩkĩĩaa ndeto syoo, ĩndĩ ũvandĩlĩku ũũ wa nzeve nũtumĩte ũthũkũmi woo kwĩthĩa ũte wa kũtegemewa mũno. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Syatilĩka ndatĩka 40 ĩtina wa saa 3, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa na Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ na mũvea wĩ mwanya nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na twĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ikundi ya siasa.